Kutiko dunsanak sadang banyak pikiran, jiko dunsanak sadang butuh hiburan, daripado dunsanak Jadi, baa tu, Ak? Lai bisa awak minjam pitih nan 3.000 tu? Lai tu, Ak. Tu model ka siapo ko tu, eh? Deh, ko lah tinggi tu, Ak. Awak ka pai ka toko, Ak, Pasa Gadang tu, ah. Ha, jadi tu, Ak. Ha, deh, deh. Tu anak Datuak tu, tu. Iyo, nan laki-laki tu. Nan padusi? Itu anak Bagindo Sulaiman, pasti Datuak kenal. Inyo saudagar pulo di Pasa Godang. Pandekar, ang tahu samo Bagindo Sulaiman? Oh, nan saudagar kayo di Pasa Gadang tu? Ang danga yo, dak ado nan labiah kayo di Padang ko daripado den. Nan kini, apo sabab Datuak mananyokan Datuak Bagindo Sulaiman tu? Inyo ado anak radi rancak. Tu apo? Den nio mangawini anaknyo. Bini Datuak kan lah ompek. Kan bisa dipacaraian tu. Nan kini iko tugas untuak ang. Samsul lah lalok. Olah, nyo ka pai Gunuang Padang bisuak pagi, kawan-kawan, eh. Baliak mano, Dara? Tan ado urusan saketek. Lah, lalok lagi tu lai Uda lah, Nek. Nak, manjek ka ateh bukik ko, beko dari bukik ko nampak kota ko. Sam, jan tingga, Nur! Copek naiak, Nur! Sam! Sasuai dengan parintah Datuak, anak Sultan Mawat harus mati. Lai suko jo pamandangannyo? Suko bana, jalan wak lah. Eh, ari angek model iko caliak ah. Muko Nur lah merah, rancak di siko se wak lai. Lah sajuak ari. Muko Nur memang lah merah dari tadi. Dek apo? Ndak gai doh. Nur ndak nio carito? Oh, lah ado rasio kiro. Iyolah, awak dak kanai nanyo lai doh. Alun jadi lai, Sam lah marajuk. Siapo yang marajuk? Sam pikia dak ado rasio-rasio di antaro kito lai doh. Iko dak rasio doh, Sam. Tadi wak malu bana jo Nyonya Van der Stein. Dek apo? Tadi Nur diagiah hitung-hitungan samo Nyonya Van der Stein tentang jarum panjang samo jarum pendek. Pukua 12, jarum panjang samo jarum pendeknyo barimpik. Pukua bara kalau duo jarum tu barimpik baliak? Lah Nur cari baulang-ulang, ndak juo bisa doh. Paniang palo Nur dek eh. Masa yang model itu Nur ndak tahu? Itu kan mudah. Iyo, dek Sam memang mudah. Sam pintar, Nur bodoh. Sam memang pintar, tampan, gagah. Jan golak. Nur makin berang makin gadih. Jan cimeeh, Nur tahu muko Nur buruak, dak sabanding jo si Marin tu doh. Eh, ka mano lo poi? Apo, patang tu Nur caliak Sam baduo-duo jo si Marin tu. Sam mancaliak Marin tu, bantuak Sam mancaliak bulan. Memang Marin tu putiah, gadih, pintar. Hah, kini lah Nur lo nak marajuk. Model iko ah. Ndak usah. Sam nyo manunjuakan model apo caro maetong-etong tadi. Nah, cubo caliak siko, model apo soalnyo? Jarum panjang samo jarum pendek. Oh, iyo, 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 Sam ingek. Ha, jaleh kan jalannyo? Sam memang cadiak. Ha, Nur cimeeh lo liak. Indak, Nur serius, Sam. Nur nio lo jadi urang santiang mirip Sam. Awak biaso-biaso ajo yo, Nur. Tapi laki-laki tu harus pintar. Oh, Sam jadi sekolah di Betawi? Iyo. Ayah Sam lah mangajukan surek permintaan ka pamarintah supayo diterimo. Itu gunung apo, Sam? Marapi mungkin. Yang dakek Padang Panjang tu? Iyo, Nur ingek sabuah pantun. Padang Panjang dilingkari bukik, bukik dilingkari kayu jati. Kasih sayang dak sadikit, dari muluik turun ka hati. Nur ndak nio nanyo, untuak sia kasih sayang nan saketek tu? Itu kan rahasio urang. Iyolah, Nur, Nur. Caliak kapa tu, Sam. Kiro-kiro ka ma nyo? Ma. Itu, Sam, kan ka ma nyo? Ka Aceh. Mungkin nyo singgah sabanta ka Sibolga, tu baliak kamari liak, ah, tu pai ka Batawi. Mungkin itu kapa yang ka mambaok Sam bisuak. Baa dek tibo-tibo antok, Sam? Nur ado salah ngecek, atau dek gara-gara Nur ngecek tentang keberangkatan Sam? Nur kiro Sam ka sanang ka pai ka situ. Sonang tantulah sanang, Nur, bisa mancaliak kota besar di nagori kito ko. Tu apo yang Sam risaukan? Barek maninggaan Kota Padang ko. Bapisah jo urang tuo tu memang susah, Sam. Tapi, lamo jo lamo pasti Sam tabiaso. Ado urang nan ndak nio Sam tinggaan. Sia, Sam? Apo ado di siko tampek ati Sam tapauik? Ado. Buliah Nur tau? Iyo, Nur. Nur? Iyo, tapi ado nan marisau ati Sam. Sam bamimpi, kalau ado gaek yang manyuruah Sam untuak manaiki bukik. Kalau Sam nio maju, tu Sam daki bukik tu. Pas Sam bapaliang ka bawah, Nur barusaho mandaki bukik tu. Tapi, di balakang Nur ado Datuak Maringgi. Datuak Maringgi? Nur ditariknyo. Tu, Sam langsuang turun ka bawah. Karano nyo talalu kuek, awak didorong ka dalam jurang. Dek Ampin! Eh, den manembak urang. Ado-ado sajo karajo ang buek yo. Den ndak sangajo doh, ado urang duduak tagak di baliak pohon. Yang nampak hanyo talingonyo, den sangko itu buruang, mangkonyo den tembak. Ang ndak punyo mato. Ndak bisa ang bedakan talingo jo buruang. Kurang aja bana paja tu. Inyo sangko apo talingo den ko? Kalau paralu den bantai tiliak paja tu. Dek apo ang? Raso-raso kenal den jo inyo. Raso-raso malam kini ko lah malam yang tapek untuak mangungkapkan parasaan Sam. Sam ingin tahu, apo yang Sam rasoan samo jo Nur rasoan, atau hanya Sam yang bertepuk sebelah tangan? Nur. Awak cinta ka Nur. Lai nio Nur jadi bini awak bisuak, pas awak lah pulang dari Betawi? Lai, Sam. Itu saksi Sam, Nur. Sam dak akan mencintai wanita lain selain Nur. Nur pun baitu. Indak ado laki-laki lain yang Nur cintai selain Sam. Samlah suami dunia akhirat. Haji mamakai baju jubah. Aduhai, jika hari, hari lah Jumat, hari lah Jumat. Iko palak karambia sia, Datuak? Palak Bagindo Sulaiman. Oh, nan saudagar godang tu. Jan ang sabuiknyo saudagar godang. Indak ado di Padang ko yang labiah kayo dari den. Tanah di Kota Padang ko ampia den nan punyo sadonyo. Iko dak sado urang nan tahu. Jadi, den saudagar paliang kayo di Padang ko. Kini Bagindo Sulaiman tu datang. Inyo mambuek seakan-akan inyo yang paliang kayo. Akibatnyo, urang labiah manganggapnyo labiah daripado den. Den dak bisa manarimo itu sado. Den dak sanang ado saudagar basaing jo den. Sabalum nyo jatuah, ati den alun pueh lai. Iko tugas untuak ang, barapo pun biaya pasti den tangguang. Serahkan ka den, Datuak. Tapi, ngapo kito harus ado di siko? Sado parak karambia tu harus diubek manjadi busuak. Ado-ado sajo karajo anak mudo, ibo wak dek kawan Samsul, untuang Samsul dak ogai. Samsul kan pemberani, Bu. Ha, tu ayah lah pulang, Bu. Baa dek capek pulang, Da? Awak harus barangkek ka Padang Panjang. Baa dek tibo-tibo Uda pai ka Padang Panjang? Nak basobok jo babarapo pamilik toko di situ. Aneh, mereka ndak amuah malakukan pambayaran. Kini mereka ndak nio pai balanjo ka tampek kito lai. Apo lo masalahnyo, Da? Dek tampek kito maha atau tampek urang lain murah? Justru sabaliaknyo, tawaran kito labiah murah dari tampek yang lain. Mungkin ado sabab yang lain dan awak nio tahu itu. Ado yang manjadi partanyaan dek awak. Lai ka mungkin api malompek dari gaduang ko ka gaduang iko deh? Pasti ado urang dalamnyo. Ikolah takdir Tuhan sado, ya Tuanku. Dalam sakijok mato, abih usaho yang lah batahun-tahun. Toko-toko tu lai diasuransikan? Alun. Kalau model tu, ganti rugi dak bisa pulo diharapkan, eh. Nan ambo dak bisa lo manolong banyak doh. Itu dak usah dipikian, Angku. Wak masih ado parahu limo buah. Saburuak-buruak keadaan wak, wak masih bisa manjua parak karambia. Tuanku Bagindo, walaupun kasanggupan ambo saketek, ambo akan manolong. Makasih, Tuan Bagindo. Nan kini kami pulang dulu. Ni ado saudagar kapal. Sado parahu lah masuak, apo lai dapek rotan nan dipasan? Rotan indak ado, Tuan Bagindo. Tukang manjua rotan manolak manjua hasilnyo ka kito. Dek a? Mungkin ado saingan yang manawarkan harga yang labiah maha. Sia? Indak jaleh urangnyo, tapi kalau dak salah, inyo datang dari Padang pulo. Muatan yang lain baa? Ado saketek karambia, tapi karambia tu dak sampai pulo ka siko dek Datuak Bagindo. Dek a? Parahu kito tenggelam di tangah lauik, tapi anak kapalnyo disalamatkan oleh parahu lain, dan sado muatan abih tanggalam, karena di tangah-tangah parjalanan parahu mandadak bocor. Dek Angku Bagindo, Angku Bagindo sakik. Ranggayo! Ranggayo! Uda, Ayah, Ayah! Nampaknyo Ayah sudah manarimo kaba buruak. Indak, mungkin nyo kurang lalok. Masuak, Pandeka. Kini apo kaba nan ang baok? Soal toko Bagindo Sulaiman, kito lah samo tahu. Nan parahunyo di Painantan labiah tenggelam. Anak kapalnyo lapor ka kito kini. Dek apo? Karano den manawarkan pambayaran yang labiah tinggi yang diagiah dek Datuak Bagindo. Lamak muncuang mangecek, mantang-mantang nak pitiang awak pakai ko. Yo, daripado indak apo yo, Datuak. Dan masalah parak karambianyo lah disalasaian dek dukun tu. Nan kini, kito tingga manantian Bagindo Sulaiman tu bunuh diri. Deh, lah abih kito sadonyo. Indak, kito masih ado parak karambia. Ayah kan bausaho baliak. Itu biaso dalam dunia pardagangan. Ado kalanyo kito jatuah dan bangkik baliak. Tapi, ayah kan paralu modal. Cuma ciek urang yang kuek di Kota Padang ko, Datuak Maringgi. Labiah rancak indak lah, Yah. Nur indak picayo kalau inyo tu urang elok. Jan rusuah, Nur. Dalam dunia pardagangan itu, minjam-maminjam itu biaso. Waktu ka Padang Panjang hari itu, nyo lah ngecek juo ka ayah. Keceknyo, kalau ayah paralu modal, inyo bisa mambantu. Bapo pun nan Datuak paraluan, kan wak pinjamkan. Bara nan angku paraluan? Agak-agaknyo 10.000 lah cukuik, ambo akan baliakan dalam 3 bulan. Jadi, beko sanjo, piti tu antaan ka rumah Datuak. Tarimo kasih, Datuak. Kekasihku Samsul Bahri. Surat yang malang ini mungkin surat terakhirku kepadamu. Setelah beberapa lama aku berdiam diri. Bukan karena aku tak ingat kepadamu, tapi karena aku tiba-tiba tak berdaya. Begitu banyak yang terjadi, kekasihku. 3 bulan telah berlalu semenjak ayah meminjam uang kepada Datuk Maringgi. Jadi baa Angku Bagindo, apo piutang ambo bisa ditarimo ari ko? Karano kini tapek 3 bulan. Ambo tahu Angku Datuak, ambo iyo maminta maaf. Piti tu lah abih, tanpa mambaok kauntungan. Jankan kauntungan lai, modal pun ndak baliak. Jadi ambo iyo bana maminta maaf. Soal maaf-memaafkan, itu soal hari rayo, Tuan Bagindo, bukan soal dagang. Jadi mohon, jan tolak ambo jo minta maaf. Ambo paralu piti. Tolonglah ambo, Angku Datuak, agiahlah ambo wakatu 3 minggu. Talalu lamo, ambo dak bisa manunggu salamo itu. Kalau saminggu, baa Datuak? Saminggu? Jadi, ambo agiah Datuak Angku waktu saminggu. Tapi, kalau Angku tak bisa mambaliakan, tapaso ambo kaduan ka pangadilan. Ambo ndak pernah malarian utang, Datuak. Jadi, ambo baliak dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manga Datuak Maringgi tu, Yah? Inyo nio managih piutangnyo. Tu baa lai, Yah? Jan risau, Nur, lai. Kito masih ado parak karambia di ujuang karam. Ayah akan jua itu. Tapi pohon kelapa itu tidak ada lagi, kekasihku. Pohon kelapa yang diharapkan ayah tidak mau berbuah lagi. Sedangkan buah-buah yang ada busuk dan jatuh ke tanah. Batangnya mati semua, hingga tidak ada yang mau membeli. Jadi baa Datuak, kini lah pas saminggu. Kalau Datuak ndak bisa mambayianyo, kito salasaian sacaro kekeluargaan. Maksudnyo? Kalau Angku basadio manarimo ambo manjadi minantu, maka utang-utang itu akan lunas. Ayah ndak nio mamasonyo ka Nur. Kalau bisuak ayah ndak bisa malunasi utang Datuak Maringgi, ayah akan masuak pinjaro. Ndak pernah ayah sangko kiro Nur batua. Yah, baa kalau sodo perhiasan Nur dijua samo rumah jo tanah ko? Masih lun cukuik, Nur, lah sudah ayah ituang-ituang. Tu baa lai, Yah? Kito sarahannyo ka Tuhan. Saragi kain dengan bonang, saragi kain dengan bonang. Bia talipat jangan tergulung. Bia talipat jangan tergulung. Serasi adik denganlah abang, serasi adik denganlah abang. Sejak di rahim bunda kandung. Sejak di rahim bunda kandung. hati jangan berubah. Meletus gunung dekatlah Bantang, meletus gunung dekatlah Bantang. Jadi, sebelum surat ini sampai ke tanganmu, aku sudah menjadi istri Datuak Maringgi. Wahai kekasihku yang tercinta, apa dayaku, hukumlah aku. Apa yang terbayang dalam mimpimu sudah terjadi. Sampai di sini dulu, kekasihku. Jika masih ada hayat di kandung badan, akan kusambung cerita sedih ini. Haji mamakai baju jubah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, baa lah tambah kuruih Sam kini kan? Lah, masuak ah, Sam, Sam, Sam. Baliak juo ang nak, Siti Nurbaya maon mah. Iko sado lah takdir Tuhan. Caliak lah Pak, dang ang lah sabulan sakik, dak amuah makan. Masuaklah nak. Oh, itu Siti Nurbaya. Awak Pak Dang, awak baru pulang dari Betawi. Awak danga Pak Dang sakik. Tu langsuang awak ka siko. Pak Dang sangko Siti Nurbaya, nyo Pak Dang suruah lo ka siko tadi. Akhirnyo doa Pak Dang terkabulkan. Lah lamo Pak Dang nak mempertemukan kalian baduo. Masih banyak kesempatan, Pak Dang. Libur Sam masih panjang. Sayangnyo Sam lun manjadi dokter. Harusnyo Sam yang maubek Pak Dang. Harusnyo Pak Dang dak sakik. Nurbaya nikah jo Datuak Maringgi hanyo untuak manyalamaikkan Pak Dang dari panjaro. Bu? Iyo. Di dalam ado siapo, Bu? Ado Samsul. Deh, kalau bitu Nur beko lah kamari, Dek. Dek a Nur, nyo pai manjanguak ayah. Bu. Masuaklah, Nak. Nyo masih mirip dulu, ndak barubah saketek pun. Nur lah manyakitinyo, Bu. Inyo ngarati nyo, Nur, mode inyo masih sabar. Rancak Nur tamui nyo, Nak, pado kaadaan makin sulik dek Nur pai. Nah, masuaklah ka dalam. Sam, caliak ko sia yang datang. Sadang apo, Nur? Sadang mancari angin, Lin. Angek bana ari kini. Eh, Lin, kama awak caknyo, Lin? Baa dek ngecek mirip tu, Nur? Nur kan dak ka pai kama-kama doh. Samanjak ibu Nur maningga, Nur maraso sabatang kara. Dan keberadaan Nur di siko pun cuma manyusahkan urang. Ndak doh Nur manyusahan siapo-siapo deh. Lagipun, Nur di siko ndak urang lain doh. Ayah Lim kan adiak ayah Nur. Kito kan saudara, jadi lah patuik Nur tingga di siko nyo. Tapi, ndak ka mungkin salamonyo doh, Lim. Ka jadi apo Nur lai gai? Nur kan masih mudo, jadi masih panjang jalan hiduik Nur lai. Justru itu yang mambuek Nur barek. Nur ndak punyo siapo-siapo lai salain kalian. Samsul Bahri? Inyo tiok minggu mangiriman surek, tapi mungkin kata-katanyo tu cuma basa-basi. Inyo manyuruah Nur datang. Nur yo bana lah laruik dalam kasadihan, sampai-sampai cinto Samsul Nur raguan. Tapi ado urang nan awak paratian, inyo taruih mamparatian rumah awak ko. Lah awak cubo kecekan ka ayah, kecek ayah, indak ka mustahil kalau itu suruahan dari Datuak Maringgi. Lun abih juo kiro pandaritaan yang ditimpoan ka den lai. Nur yakin, mungkin iko yang terbaik. Nur bisa manggadaian sodo perhiasan untuak ongkos. Dan wak yakin, di sampiang Samsul, Nur mungkin ka cerah baliak. Tapi rencana iko jan sampai ado urang nan tahu. Nan kini, istirahatlah Nur lu. Astagfirullah. Permisi, Tuan. Kalau Tuan ingin tahu, biar saya jelaskan. Sebegitu banyak penderitaan yang dibuat oleh Datuk Maringgi kepada Siti Nurbaya. Kita bebas untuk menilai. Saya hanya diperintahkan agar Siti Nurbaya kembali ke Padang. Lalu bagaimana, Tuan? Apakah Tuan ingin menahan Siti Nurbaya? Dia sudah terlalu menderita, Tuan. Iya, dia sudah terlalu menderita. Kita tidak boleh membuatnya menderita lebih jauh. Saya tidak akan menahannya. Baik, Tuan. Terima kasih atas kebaikannya. Nur ka tingga di ma, Sam? Labiah rancak jan jauah-jauah dari pantai, Sam, lai. Jan dipikian bana lai, masih banyak waktu. Siap ko Nur harus dibawa antaan ka kapa. Nur harus baliak ka Padang. Nur ndak nio baliak ka Padang. Kito ndak bisa nolak doh, Nur. Datuak Maringgi manuduah Nur maambiak barang-barang jo bininyo. Itu bohong. Tantulah itu bohong. Dak ado urang picayo ka inyo. Sadangkan polisi tadi dak picayo ka inyo doh. Sam dak bisa babuek apo-apo deh. Kalau Nur lari, itu manandoan kalau Nur basalah. Nur harus baliak ka Padang untuk mambuktikan kalau Nur indak maambiak barang urang. Iyo, itu jalan terbaiknyo lai. Lopek Bugi. Lopek. Lopek Bugi. Sakali Nur mancaliak tukang lopek lewat siko lu. Nur nio. Lopek! Turunlah, Nak. Wajik ado, Mak? Eh, labi. Tapi kalau nak nio ko ado lamang buluah. Masih angek ko. Harum yo, Lim. Buliahlah tigo saik, Mak. Makasih, Mak. Yo. Baa dek agak paik raso e, Lim? Mungkin gulonyo agak anguih, bia Lim buekan Nur teh sabanta.